Sikla thinangrokno kephek manwi bai hachal toniwi thwngmungrogo batai riwi kung kuchuk khlainani tei sak baithang yakung bai bachawi thwngmungrogo borom manani bagwi nukjak phirokha haino hai bataimung panda luachijakmani. Pha salo Mungiakami RD block ni bising khopjaknai South eba Dokhin Maharanipur Village Council amchaio hangkor beremni volleyball bataimung panda luachijakha pha salo phung jorao Krishna Manik Para SB School ni thwng nokhlao aro phailaijak thwngmung thwngnairok pandano chengwi rwphainai tei narwai wngwi phai manjak phaikha Khwaini Hangkorpha Chandni Chandran. Bono karwibo phai manjakmani nukjakha CMO Padmaram Jamatia, Teliamurani Additional bwkhastepha Apurba Krishna Chakraborty tei BSC Chairman Sunil Debbarmano khobwi Mungiakami block ni BDO Diptonu Debbarma tei tongkha Kamlendu Sil tei Mungiakami IS Ashish Debbarmano khobwi juda juda adongrok. Tini chini Mungiakami block bai jugalijak Dokhin Mohanpur Village Committee, Krishnamani School o chini VC wise chini volleyball ni khela wngnani thang tongo. O program phai manjaknai chini Khowai district ni DM chini mohodaya, phai manjaknai CMO, Khowai district ni additional SDM, chini Mungiakami BDO saheb, tei oroni village secretary, tei media, tei joto elakani wngwi joto phai manjak phainai, tei tini o volleyball khela khainai joto takhuk chwngno chwng sana muchungo. Tamo hwnkhe chwng bahai khe chini o elaka rogo belai kheno nesa mukto wng tongmano, abono bahai khe parinai. Chwng oboni bagwi protiti chwrairokno khela dulani bisingtwi abo hamya jinisno bahai khe mukto khaiman abono twi chwng tini o program khaio. Chini 14ta ADC base no program khainai ebong last o chini block o program kotor bai final kaisa khainai. Tei kwbangma kok saya, aswk saino kok parikha, jotono hambai, khulumkha. Bureau Report, Khumpui.